Pasakenta, de provincia Omasuyos, de cantón Villalipi uksata purt'aniwaytna jichha parlt'iri, jilata Isaac. Waliki, a ver, jilata Faustino, jumanakaxa justicia indígena originaria campesina, derecho de los pueblos indígenas, jay ukanakata, aka 169 OIT, ukanaka, yaqhanaka, la libre determinación, ukanaka wali ch'amanchapxtaxa, jichhaxa jumankiwa, jilata Faustino, justicia indígena originaria campesina ukat arxatt'awayañän, jan ukaxa tierra, territorio, uraqinakata wal jumanaka sartapxaraktaxa. A ver, kunas wakisix nayraqata, jilata Faustino, jumankiwa. Waliki, hermano Isaac, chiqpachasa, samanti uñt'ta, hermano, chayma, wali chayma ch'axtata jutawayta, hermano. Kunas kamachi, jilata? Kamachinaxa apanaqasipchit parlamento tuqir. Kuna leyinak apst'añän campesino tuqitaks. Entonces, jan previa consulta, jani apanaqapkas, respetox kawkhankis, diputado. Respet'asiñatxañäni. Jumarux nax respet'ama, juman narux respet'arakit, y pueblorux respet'arakit. Aka pueblox votación churawaytamxa. Janixa jamasat sarnaqañamatakix churawapxtampix, kuna confianzampis churawapxsmax. Entonces, ukanakax respetaspam. Akax leyinaka yaqhasta contra ley campesinonaka mistxas apanaqaspa. No, janiw akch'as walkit. Después iwa, ukan coordinación utjchispaya, fundación de tierra. Fundación de tierra amtasna, hermano. Uma yatpachata amtastaw, hermano Isaac. A ver, kunapachati qalltawaykanxa aka saneamiento de tierraxa. Khitis ch'amachawayanxa. Khitisa refresquitonakampi, sanguchitonakampi provincianakar saranxa. Fundación de tierra. Khitis financian uka qullqix, uka fundación de tierrarux. Janit gobierno tuchapxacha. Anqaxa markanakataya proyectos wali jutarakinax, ¿no? Ukanakampi ch'amachaway. Pero kunsyar q'usimjawachistu. Q'usimjatax qhaswaytan, yanaskakchistanit. Ch'amampi ch'urkatawat utjchista, hermano. Derechonakasxa respetaspsam. Mä kamachitaw mistuwayxa, mä chimpuw mistuwayxa, 4719, 18 de mayo 2022. Ukataksarux, hermano. Kamsis tata Evo Morales churachistuxa, dotacionat jutchin, como fuera tierra del Estado kaspus ukham. Tata Evo Moralesan uraq'ipäkaspus ukham, mä saneamiento churawachistux, pä palabrampi, dotación y adjudicación. Parpach palabra janiw sirkiti. Ukaxa Estadonkaspas ukham, jiwasanakaxa, hermano Isaac, documentanitan. Registrata, catastrata, phuqatätan, hermano. Uka documento janipi, departamento de La Paz taqi uka documento utjchistu. Janipi uka documentox mantkitix saneamiento de tierra. Janipi ukham q'usimkchistaspatixa. Kuna achchilanakasar kunmi nurkanxa, ukhamak jiwasar q'usimkar munchistuxa, pantasiptaw tatanaka, tata diputadonak, tata ministro. A ver, qharur lunes ayksiñan, kuna respuesta churitata. Aka diputadona jispachaw, jilata Faustino. Ah, pero ukapacha janinax diputadokayätixa, yaqhanakan diputadox sapacha. A ver, jupanakar saskakiñän, a ver, kunas wakisi. A ver, uka tiempoxa parlatan. Jaypachalux imanaqasipxiri diputadox. Kankaski, hermano Serapio. Tutuknaqat wank'uruñtataw uksaks tutuknaqapxiri. ¿Sí o no? Jichha diputadonaka jan ukham tutuknaqapxaspati, staxaya. Ojalá. Chachakankañ ist'aspas. Qamasanak. Amtasiwarakist mä jilaw wasur mä amt'anix arst'anix, chat arst'anixa. Kunastanisa Nelson Condori, ¿no? Ah, Milton Condori. Ah, el senador Nilton Condori. Milton Condori. Mä ejemplopi. Mä uñtawi uka jutchistux, hermano. Taqi, ukham purchistaspa, hermano. A ver, kunas purt'anix Nelson Condorix kamst'apxatas, Cámara de Diputados, senadores, diputados. ¿Qué cara vergüenza van a tener? ¿Cómo vas a justificar tu labor diario que has hecho? Kunjamsa, a ver, demostrayatax. Kunjamsa pan. Akham saspay, a ver, mira, de 8 de la mañana a 9 de la mañana, akanak, akanak nax lur. De 9 de la mañana a 10 de la mañana, akanak, akanak lurarak. De 10 a 12, akanak, as tiempox pist'itu saspay. Jan uk lurxarakchixa, jani kun lurt sañs yatxarakispatix, ¿no? Uñist'ayañapaw uk, aski, arst'äwimax aski, uñist'ayañapaw uk, aksta akrurtxa. Mä proyecto preparawayt, mä ley preparatawayt, chaxa akanxa aprobt'apxay, jani munapkitut. Bueno, ukampix ch'urkti yanapt'araksna jiwasax, respetam derechom sasax. Pero janiw ukhamar purkit, kunjams justificación, uka manqhar ikt'asipkixay, ikir qultun, qultun ikt'asipki. No pues, qué vergüenza, hermano. Cha aka diputadan, ojalá jan ikir mantapxaspat. 130-nixay diputado utjchistu, hermano Isaac. 130-nit qawqhas, a ver, honradamente pachax, trabajpachax, honestamente, exagerando, 30-nix trabajpachax. Uka 30-niw niyapuni mä kamachi, mä ley wakt'aypachsta. Uka kich'axi, uka tuksaristi. Pasiris uñjawaytan ukan, ikthusasip ukan. No, pues, vergüenza, hermanito. Entonces, uka 30-niki wakisirixaspaxa diputadonakax, ni 130. Ukatax diputado, kunataki. Kunataki. Ya, sapa departamenton ya, 20-nipas, listo. Sapa departamento 20-nispaxa, jani, a ver, sapa departamento 20-nispaxa, 20 por 9, nueve departamento chixan, a ver. Pandotxa 20, Benitxa 20, Santa Cruzatxa 20. Ay, como, ukhar multiplicañan, a ver, anchita naya multiplica, a ver, a ver, a ver, qawqha, siga, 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 a ver, a ver. A ver, ukapi, hermano. A ver, calcult'añan. Qullqixa ina ch'usatak pagasipxi. Aclarp'askakiñani. A ver, mä comisión ukaxa, semana, kunsapxi. Sapa departamento 20 diputadospaxa, taqpachax utjaspawa 180 diputados en Bolivia. Ichaxa 130 kiskiw. Ya. 50 diputadompi yapxattawa. Ah, yapxatas, entonces, menosañapa, entonces. Ya, entonces, hermano, kunjams justificasipakanakaxa. Hay que ser claro, yataraktani, hermano. Diputadonakaxa semana gestión sapxiti. Semana regional. Regional. Semana regional quiere decir ukaxa, kawksatas, uka uksaruwa informe, yatir, saraqapxañapa, sí, ¿no? Eso. Kuna trabajitonakasa, kuna proyectitonakasa, kuna necesidad uski, ukanaka irnaqt'anipxañapax. Jani saraqapkitix. Semana regional kunsurapxi. Mä dirigente kataptapxa, hermanit manq't'asiniñan, hermanit pasaje matakuta, akhar phirnt'awarapitas chaxa, justificasiñaptapxa, informe churasiñapaxa, uka dietanak mayt'asiñapatakixa, ukham rurapxi, mayt'asipxiw dirigentenakaraw yattan. Mä uñjtati? Kunas jan yatisirix. Ay, ay, está bien. Kunas jan yatisirix. Está bien. Pueblo chico, infierno grande. Claro. Kunas yatisiw. Waliki, waliki. Jilata Faustino, a ver, jilata Serapi, juparuraki aruchiriñan, jilata Serapi, a ver, jumarak jaqat'ama jan ukaxa, kuna tuqich arst'añach wakisiraki, a ver, adelante, jilata Serapi. Bien, walikiwa, hermano Isaac, como por casuales, y jiksaptapta Faustino, no, a veces jani juntutxapxiri, na, yaqhut, pues, yaqhut, como no, entonces. Bien, hermanos, disculpapxitata, no. Sabe que, hermano, wal anchaskiwa acá, como justicia indígena, 2018 uka 17 luchatawa. Aka Evo Moraleska ukhapacha yatama. Ukat saykatapxirïtxa, escapapxiriw como, por ejemplo, Camachotanxa, kunas, César Cocarico. Escapxiriw, ¿no? Chicotempi sarxatapxirït, escapiriw. Phirt'awayiriwa, sí, consolidación lurawa akax, nax, amparo, chaxa alwa phirt'i las 10 de la mañana, tarderux aka radioru purt'anxiri, jumanakax jutapchitatax mä kimsaqiki, ukham parliri, hermano Isaac. Jall ukhama diputadonakaxa, jani utjañapäkitix, ikirinakax. Más bien, aka Milton Condori, como Omasuyuta también senador, jupanaka agradecipta, porque jupanaka apaqasiñapax wali anchaskiwa. Uka diputado, kuns lurapxi, parlkipan anchita, hermanas, ukat anchita. Superestatales, kunatak utjix. Nada, es insunsamente, y uka indígena presidente. Jupanaka yatpachati, indígenatxa, jichhksan kawkïristanchis utpacha. Jani ukhamäkitix, hermano. Aka Constitución si anchitaxa, qullqs mant'asipxixa, jiwasxaruy, indígena originario ukharu mayt'asipxix, jani q'aranakar churankitix. Yatitachix ukax. Jani q'aranakan sutipxar jani sutipxar mayt'asipxaspax walispay. Uka jiwasawkitaxa entiendktantixa aka camponkiri, jall ukax ciudadankiri, jall ukanakataki mayt'aspax walispay. Jiwas yapuchi yapun sarnaqir, jall ukharuy mayt'asipxa qullqchas, y Rodrigo Paz ukharuy maynix. Entonces, ukay, hermano Isaac, jiwasax analizañasax. Chax kunat. A ver, uraqinaka aka amtañani, siempre mandar justicia amtañaxa aka Evo Morales, walsa aytasipxix, akanpas parlapxix. Pero sin embargo, uraq, jichhap yatiñanix, aka leyinakax jichhaxa, may may apsuskix, aka yatichix, Doria Medinaxa yatichix, ¿no ve? Jall ukaruxa, may may leyinakax mistxix, cha bloqueos janiw utjxanitsi, cha mayarakiw chaxa aka leyxa, ley insaxa, mistsuwayiwa aka Melgarak utjchix, ukaruxa hasta MNR, Sánchez de Lozada, aka último Evo Morales apsuwax. Jichha aka Rodrigo Paz, jichha wakichasipkaki, cha apsuskakini. Kunarupunix tukxchiñäni, hermano Isaac, wal, wal amuyt'asnana. Yaqhipanakaxa sindicalxa, ukpi sasirjamax diputado mistsuxa firmat'ayapxi. Pero jani constitucionan sindical utjkiti, hermanos, discúlpenme, janiw utjkiti, liyt'snan janiw utjkiti. Trabajadoranakatakiw secretario general sindicatonakax kunapachkamas amuyasxañäni. Ukhamay sarnaqix, alcaldía, señor alcaldiaxa, lurt'ayt, instancia lurayis sipkix, alcaldías lurayitist janiya. Presupuesto, apsnax yati, ¿no? Sapa maray rindipxix presupuesto. Pero sin embargo, janiw ukanakxa, jiwasa amuyktanti, wali yaqhipaxa, qullq waxt'apx, manq't'ayapxi, secretario general subcentral, cantonalnakaru, ya está, ukat arxatasipxi. Ukhamay, por tanto, nas ejecutivo provincialkam puriwayarakt, pero ukhamay pasix, hermano, uñjawayta, uñjasinay parlarakta, hermano Isaac. Jall ukhamaw, entonces, jall ukanak, hermanos, aka justicia indígena originaria, ukat amuyt'asiñäni, ukampixa sarxuriñäni. Pero, este, sí, constitución, igual de jerarquía, sí, pero sin embargo, janiw cumplkantixa, como agroambiental, justicia ordinaria, justicia indígena originaria, sum apnaqsin juntuksi, pero jupanakaki apnaqapxi jiwasax jani, jupanaka ordinarioxa, qullqini, auto churata, hasta secretarionakan, ukhamay, pero justicia indígena jani ukhamäkitix, jall ukay implentsnax, hermano Isaac, jall ukat, nana, ukanaw hasta, ukatpis maxa, uka tierra territorio, sarxaspan más bien ukax masistanakampixa uk akankchin, ukax apasinawa chiqimurus, kuna uka ichaxa sarxañapa ukanakax, kunjamti anukixa, Evo Morales jall ukhamraki jupanakax sarxañapax Isaac, uknax sawayirist amuyt'asxsana taqini, jall ukhama, hermano Isaac. Waliki. Jilata Faustino, tukt'ayañataki akhama walirakispa akhama. Justicia ordinaria ukaxa, chiqas payllawini, uka juecenaka, fiscalanakas, a ver, qawqs ganapxi. Justicia indígena originaria jani payllawini, si dice que es de igual jerarquía, jumanakax payllawi katuqapxañanakamarakiwa, al igual que justicia ordinaria, uka jueces, Tribunal Supremo, kunanakas de Justicia, jay ukanaka. A ver, tukt'ayañataki, jilata Faustino. A ver, bueno, parlkasax, a ver, igualdad jerarquía, artículo 179, igualdad jerarquía, está bueno, hermano. Igualdad jerarquía samix, kunatix payllawinak jupanakax ordinario katuqkixa, originarix igual katuqt'añarparaki. Kawkhankis derechonakax, entonces, igualdad de jerarquía kawkhankis, jupanaki que hasta autonakan, hasta taqikunanipxi, indígena originario este, pero luchawaptu. Orgullosamente lucha, demostrado lucha. Jani que qullq khitis wiq'awapkt. Orgullosamente sentencianakun sapsuwapta. Pero jani akax tukuskis, historia no acaba, hermanito. Pasiriw mandawit mä carta, hermano ministro de Seguridad. Bueno, mä rendición de cuenta utjpan sas. Qawqsa Xavier, 100.000, 100 boliviano churasiwayaxa, saneamientotakixa, mä hectáreapas, media hectárea, cuarta hectáreapas churasiwayaxa. Chaqa uk presentaptu, ukxa uñt'aytu. Uka qullqisituk sapa provincia, sapa comunidad churawakixa, ukax pachpa comunidadataki invertispam kuna jisk'a obranakas de acuerdo qullqipa utjam markam sas. Chas kamsas respondinituxa, hermano Isaac. Situwa, a ver, Ministerio Capitó INRA nacional, INRA departamental, buen sapta, aceptapta. Waljaniraki ukar mantapxarakta. Kamsapxaytus INRA departamentalxa, hermanito, jani qullqinïxapxsti paguitotakix, ukataki irt'asipta uka qullqisitunak. De acuerdo artículo 158 del Consejo Política del, sapa ministerio presupuestoni, jani inkankchistaspati. Entonces, ukax churañap rendición de cuentas. Entonces, may sapxarakituwa, este, dirigentenakaw mayt'asir jutapxit, qullq maysipxit, comisión de saneamiento. Nombrapxit. A ver, jilata Faustino, jilata Serapio, juparuraki pachawa, yast, khä jilataki pachax pist'aspan ukata, yast, colerarikispa, a ver, jilata Serapio. Bueno, hermano, janipun sorprendese, pero previa consulta mantanillapx, uksiw Constitución Política del Estado. A ver, amuyapachataw, TVnakar mistsupxa, kunjamas, a ver, esteruxa, Tarijaru mantañ munata, previa consulta, jall ukhamayxapxix, no, suyt'ap. Uk instancian tak lurañasax, a veces mineronaka mantanxi, uru utjapxi, kunaka utji, u patsunxa mantanxi, ukaxa previa consulta jutañapax de acuerdo al Constitución Política del Estado. Ley de Autonomía 031 antes iba, jall ukamp arunt'awayma, hermano Isaac, taqpachar arunt'ay jallallt'apxi, qhipuru purt'anipxaraki, ukamp tukt'aywaya, hermano Isaac. Jallalla, jallalla jilata Faustino, jallalla jilata Serapio, aka arunakanwa parlt'arakiñäni, jay ukham ni chhaqasipxatäti sasina. Yaqha jilaru katuqt'añäni, a ver, yaqha jilawa akankarakixa, pacharu atipjañataki, jay ukhama.